Trê Sŭk, Kơ̆ng Hiă, Kŏng Tri, Kŏng Ma Srôn, Thŏm Hêng, Ma Rĭn, Thŏm Khŭn, Ma Lin, Thŏm Khâm, Ma Rin, Thŏm Sêng, Ma Khêng, Thŏm Pĭng, Ma Krưn, Thŏm Ê, Ma Noi, Kŏng Pê, Kŏng Sŏk, Ma Srĭn, Ƀong Lang, Ƀong Tăkli, Ƀong Văn Nghi, Ƀong Thŭm, Ƀong Saư, Ƀong Sŭk, Ƀong Lŏng, Sao Nan, Sao Phan, Ƀong Hŏng, Ma Ku, Ma Khăn, Kŏng Sêng, Kŏng Srĭn, Kŏng Lêng, Sao Yôn, Kŏng Yan, Ma Chrên, prôm tơng nhiệt, tơka krŭp sân đan, đai chai than, hơ̆ thŏng sa, rơwăt ni, sôm lôk tơtua đŏng tơtua lư tha, năp teh lôk, kay lŏng ni ban thôt kam thi, ƀăng skô đo nĕ miên kun, đai chai than, tơ pơman, sôm lôk đo tơtua, anumodanā, hơ̆ chô ruôm, sơđăp, pơsŏng, chơmran, peh, pơrăt, nơ̆ng ƀăng skô chun, đo nĕ tơng ŏk kơnê, prot tơngai ni, chê tơngai chia, ri đo, tơngai chia, pơlê ban, tơngai chia, pơlê chi, tơngai ni, chê tơngai atât, 3 rôch, khai 8, sơnăm asanh, săp săk, pŭt săk rach, 2569, tơ nơ̆ng tơngai ti 15, khai 1, sơnăm 2026 ni. Pô kôn chai tơng ŏk ban prôm plia klia thôt kăch. Trong pe ni hơi sôm lôk ma chô ruôm tơng ŏk klia sôm anumodanā. Ba jing maska. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Taṃ arahatiguṇasaṃyuttaṃ buddhaṃ sirasā namāmi. Tañca buddhaṃ imehi sakkārehi abhipūjayāmi. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Taṃ tathāgatāti guṇasaṃyuttaṃ dhammaṃ sirasā namāmi. Tañca dhammaṃ imehi sakkārehi abhipūjayāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Taṃ supaṭipannāti guṇasaṃyuttaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi. Tañca saṅghaṃ imehi sakkārehi abhipūjayāmi. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhāne supatiṭṭhitaṃ sārīrikadhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sakyācevamajjhantamāsaneyyaṃ namassamāno ratanattayaṃ yaṃ puññābhisandaṃ vipulaṃ alatthaṃ tassānubhāvena hatantarāyā. Vandāmi buddhaṃ Jaya sabbaratannaṃ tilokaketaṃ tibhavekanīthaṃ yo lokaseṭṭho sakalaṃ kilesaṃ chetvāna bodhesi jinaṃ anantaṃ. Yaṃ nammadiya natiyā puline ca tire yaṃ saccabaṇḍagirikesu mane ca rakke yaṃ sattayonakapure munino ca pādaṃ taṃ pādalañjanamahaṃ sirasā namāmi. Suvaṇṇamalike suvaṇṇapabbate sumanakoṭe yonakapure nammadiya natiyā pañca pādavaraṃ ṭhānaṃ ahaṃ vande. Sabbe puratthimāya disāya sattā averā sukhī hontu sabbe puratthimāya anudisāya sattā averā sukhī hontu sabbe dakkhiṇāya disāya sattā averā sukhī hontu sabbe dakkhiṇāya anudisāya sattā averā sukhī hontu sabbe pacchimāya disāya sattā averā sukhī hontu sabbe pacchimāya anudisāya sattā averā sukhī hontu sabbe uttarāya disāya sattā averā sukhī hontu sabbe uttarāya anudisāya sattā averā sukhī hontu sabbe heṭṭhimāya disāya sattā averā sukhī hontu sabbe uparimāya disāya sattā averā sukhī hontu sabbe sattā averā hontu sukhitā hontu dukkhā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu dīghāyukā hontu arogā hontu sabbadhi samijjhantu sukhī attānaṃ pariharantu. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. ដោយអានុភាពនៃកិរិយានមស្ការថ្វាយបង្គំ សូមឲ្យកម្ចាត់បងនូវឧបទ្រពទាំងឡាយទាំងពួង សេចក្តីអន្តរាយទាំងឡាយជាអនេកចូលឲ្យវិនាសទៅ កុំបីមានសេសសល់ឡើយ ចូលចិត្តទាំងអស់គ្នាមកម្ចាស់ ម្ចាស់ដល់លោកឡោះទឹកទៀតហើយ មកជីជីរួបយកជីមកទៅហើយ ឲ្យគេមកថៅទៀតនោះ កូនចៅមកចំនឹងមកឡោះទឹកមកទាំងអស់គ្នា ចាកូនចៅញាតិយើងទាំងអស់គ្នាហើយ អត់មានប៉ះទៀតទេ អញ្ចឹងចាំទទួលសល់ទាំងអស់គ្នា ចៅទៀត បានចែកថាទៅបាក់ទៅដល់ប្រពន្ធមានសិទ្ធិសូមជួបពុទ្ធពុទ្ធលោកតាទៅនេះវ៉ាណា បាទ តាមទទួលសល់ទាំងអស់គ្នាហ្នឹងទៅណាទៀត ជួយមុខអុំបន្តិចទៅ Ukāsa mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca samaṇāgataṃ niccaṃ sīlaṃ yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca samaṇāgataṃ niccaṃ sīlaṃ yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca samaṇāgataṃ niccaṃ sīlaṃ yācāma. anuggaham katvā seyyaṃ petha no bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni sādhukaṃ katvā appamādena niccāyatanaṃ samārakkhitabbaṃ. Āma bhante. Sīlena sopataṃ yanti, sīlena bhogasampatti, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu, sādhu, sādhu. Uttamaṅgena vandehaṃ pādapaṃsuṃ varuttamaṃ, buddhe yo khalito doso buddho khamatu taṃ mamaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ dhammañca duvidhaṃ varaṃ, dhamme yo khalito doso dhammo khamatu taṃ mamaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ saṅghañca duvidhuttamaṃ, saṅghe yo khalito doso saṅgho khamatu taṃ mamaṃ. เทวดาทั้งหลาย ทั้งจักรวาลทั้งหลาย ចូលមកប្រជុំគ្នាក្នុងទីនេះ ចូលស្ដាប់នៅព្រះសទ្ធម្មយធម៌របស់អនាវរណញ្ញ មានជាស្ដេចនៃអ្នកប្រាជ្ញ ខ្ញុំព្រះករុណាសូមនិមន្តព្រះតេជគុណ ព្រះអង្គចម្រើននៅព្រះវត្តដើម្បី ដើម្បីជាមង្គល ដើម្បីបានសម្បត្តិគ្រប់យ៉ាង ដើម្បីញ៉ាំងទុក្ខញ៉ាំងភ័យញ៉ាំងរោគញ៉ាំងសោកទាំងអស់ឲ្យវិនាសបាត់បង់ទៅ Sakkacca ca rūpaṃ ratanaṃ cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme bhūmi khette bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassānaṃ ahaṃ, sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Sambuddhe nāḷāsasahassake vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi sattā paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyā dasa upapāramiyā dasa paramatthapāramiyā pañca mahā tesaṃ cariyā pañcamabhave gabbhāvakkantiṃ cittaṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke mēruvijayaṃ sabbaññutaññāṇappaṭivedhaṃ Mete sabbepime bodhiguṇe āvajjitvā Vesāliyā dasasu pākārantaresu tiyāmarattiṃ bharantaṃ karonto therā vihakkārañña cittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca visaṃ manussastambhakasambhūtaṃ tividhābhayaṅkappamantaradhāpi Nāmhehi yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma. Yānīdha bhūtāni yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma. Hontu yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhāsanaṃ. Ratanaṃ devamanussānaṃ tathā sukhaṃ supati sotthā ca pāpaṃ kiñci na passati evamādiguṇūpetaṃ paratantaṃ. Mehe mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho etaṃ sataṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ cānubhakkamma sīlavā dassanena sampanno kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu kammaseyaṃ punaretīti. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhaviṃ pabhātaṃ tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ tānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittānaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhaviṃ pabhātaṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhaviṃ pabhātaṃ tayajja saṅghaṃ. Ye brāhmaṇā vedagū sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu buddhāya, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Taṃ katvā moro vīsamakampayi. Jayantinimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ. Saṅghe anabhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Kataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthuratanaṃ buddhasamaṃ natthi tasmā. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthuratanaṃ dhammasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pubbakkhānavāraṇā parittassānubhāvena upaddave. Avijjāpaccayā saṅkhārā saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ paccayā saḷāyatanaṃ saḷāyatanapaccayā phassā phassapaccayā vedanā vedanāpaccayā taṇhā taṇhāpaccayā upādānaṃ paccayā bhavo bhavapaccayā jāti jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhasamudayā āyataveva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodhā viññāṇanirodhā viññāṇanirodhā nāmarūpanirodhā nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodhā saḷāyatananirodhā phassanirodhā vedanānirodhā vedanānirodhā taṇhānirodhā taṇhānirodhā upādānanirodhā upādānanirodhā bhavanirodhā bhavanirodhā maraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā honti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hoti. Aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino vūpasamā sukhā ciraṃ vata yaṃ kāyappatavaṃ adhisessati chaddā petavaññāṇo karaṃ yathā dantena kopālakā va pāceti kacaraṃ evaṃ jarā ca mariṃsu ca āyuṃ pāceti pāṇinaṃ. អ្នកទាំងឡាយ ទាំងបុរសទាំងស្ត្រី នៅចូលបាន នៅប្រយោជន៍បាន នៅសេចក្តីសុខ ចូលចម្រើន អ្នករកឲ្យបាន នៅសេចក្តីសុខ ព្រមទាំងញាតិទាំងឡាយគ្រប់គ្នា Sādhu, sādhu, sādhu. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ. សូមមង្គលគឺសេចក្តីចម្រើនដ៏ល្អគ្រប់យ៉ាង ចូលមានដល់ខ្ញុំ រក្សា rakkhantu sabbadevatā. เทวดาทั้งปวงทั้งหลาย โจงรักษาให้ ខ្ញុំ sabbabuddhānubhāvena ដោយអានុភាពនៃព្រះពុទ្ធគ្រប់ព្រះអង្គ sabbadhammānubhāvena ដោយអានុភាពនៃព្រះធម៌ទាំងពួង sabbasaṅghānubhāvena ដោយអានុភាពនៃព្រះសង្ឃទាំងពួង sotthī hontu nirantaraṃ សូមសិរីសួស្តីចូលមានដល់ខ្ញុំឲ្យបានគ្រប់ពេល កុំបីមានចំណាយ យកនេះ ប្រកែកមិនត្រង់ហើយ សូម នេះ ចាននេះ នេះ ដាក់ចានមួយមួយ ហូបទៅ អូខេ អាម្ចាស់នោះ ម្ចាស់ទេ ចាន ដាក់ចាន ដាក់សូម ដាក់សូមចប់នេះ ឈប់ ឈប់ ដាក់នេះមួយទៀត ចូលដល់ឈប់ទៅ ខ្ញុំចូលមកដល់ចំពោះទៅដល់មេត្តាបិតា គុណគ្រូឧបជ្ឈាយាចា បុញ្ញធិកា 7 សន្តាន ជីដូនជីតា នៅដីណា លោកម្ចាស់ចែកឋាន ខ្ញុំជូនមគ្គផលកុសលកម្មកាន សំសពផ្សេងផ្សាន ឋានបុណ្យទុក្ខ ខ្ញុំសូមប្រាថ្នា សច្ចៈវាចា តទៅខាងមុខ សូមមានប្រាជ្ញា គឺខ្លាបានសំ សូមឆ្លងផុតទុក្ខដល់ព្រះនិព្វាន Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ no anumodantu, ciraṃ rakkhantu sāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ no anumodantu, ciraṃ rakkhantu nijjhino. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ no anumodantu, ciraṃ rakkhantu nijjhino. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ no anumodantu, ciraṃ rakkhantu pāṇino. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ no anumodantu, ciraṃ rakkhantu no sabbe. សូមអនុមោទនាទទួលផលទាំងអស់គ្នាបន្តទៀត សូមអនុមោដើម្បីទឹកគុណដល់កុមារទាំងអស់គ្នា សូមអនុមោទនា Yaṃ kiñci kusaladhammaṃ kattabbaṃ kiriyaṃ mama kāyena vācāya cetasā sukataṃ kataṃ ye sattā saññino atthi ye ca sattā asaññino kataṃ puññaphalaṃ mayhaṃ sabbeppi bhavantu te. Ye taṃ kataṃ suhuṭṭhitaṃ dinnaṃ puññaphalaṃ mayha ye ca sattā na jīvitā te vā gantvā nivedayuṃ sabbe lokamāye sattā jīvantā āhārahetukā manuññaṃ bhojanaṃ sabbe labhantu mama cetasā. សូមអនុញ្ញាតទាំងអស់ដែលចូលរួមក្នុងកម្មវិធីបង្សុកូលដល់កុមារជាមេត្តាទាំងអស់គ្នានេះ សូមឲ្យបានសេចក្តីសុខ ទេវតាចាស់ជិតផ្លាស់ទៅ ទេវតាក្មេងមកនៅពេលខាងមុខនេះ សូមឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាបានសេចក្តីសុខ កុំឲ្យមានជំងឺឈឺ ឈឺស្កាត់រោគាព្យាធិមកដល់រូបរាងកាយកូនចៅ ចៅទួតចៅលួតទាំងអស់គ្នា ចាប់ពីពេលនេះតរៀងទៅ សូមអនុមោទនា អនុមោទនា អនុមោទនា បាទ ចែកចែក ដាក់កសាងនេះដាក់ចុះ និយាយចឹងទេឯងនឹងណាយកសងសងទៅ នេះជូនសងគាត់យួនអូខ្លួនឯង ណាយកមកមិញ ណាយកមកយកទៅវិញ។ Ye ចំណាប់ទៀត ឡាយយកមកយកទៅវិញ ពីណាគាត់បើកអាណា សូម ខ្ញុំសូមមានមតិសិទ្ធិ សូមជម្រាបដល់យាយតាទាំងអស់ ខ្ញុំជួបមកឲ្យកម្មការទេសនេះ ឥឡូវកំពុងខ្វះខាតបច្ច័យដើម្បីទៅប្រគំដល់ទន្លេ ចឹងបើមានកម្មវិធីតាមស្ទូលចឹង ចូលតាមសទ្ធាមក 5000 10000 ទៅដល់ច្រើនដល់គ្នាដល់10000 តាមសទ្ធាចឹង ហើយខ្ញុំមករួចទៅបងនេះ ខ្ញុំប្រគល់ឲ្យមេភូមិហើយ ចឹង ទៅរួច ហើយបងវែងនេះខ្ញុំទៅរួចឲ្យមេភូមិបងអូមេភូមិពល ហើយចំណាយផ្លូវទៀតនេះកាលណាធ្វើ វិញដាក់ទៅផ្សេង ខ្ញុំប្រគល់ឲ្យមេភូមិទាំងអស់ផង ហើយគំនិតវាទៀតចង់ធ្វើអាផ្លូវកាត់ស្ទឹង ទេលោកគេយកទៅហើយ ដើម្បីឲ្យម្ចាស់ការតបានមកដល់កន្លែងទៅតាម មកទៅហើយ យកតាមប្រទេស ទៅហើយ ដល់លោកទៅ ដល់ទៅ ទៅហាខាងនេះ ណានេះនៅលងចេះនៅនេះ ចាំឆ្លងគេយកទៅឡាននេះកាំង ចូលជីយកបាយ ប្រញាប់ អត់ដល់នេះទៅលេងនោះវាមានកម្លាំងឲ្យបាននឹងស្ទះ ចោលប្រពន្ធគាត់នេះអូននេះដូចម៉ៅដែរ ដាក់កន្លែងយើងដឹងនៅខាងណា យើងណាយកវិញយើងដឹងដល់ណាអត់ ចាបានទេយ៉ា ជឿអី ជឿជាឡាយ ជឿជាឡាយស្អីអីអញនិយាយ អូយស្លន់ស្អីឥឡូវ នឹងខ្ញុំនោះទេខ្ញុំថាដាក់ជាឡាយថានោះថាជាមួយគ្នាតាមនឹងខ្ញុំមក50000មកកាត់ខ្ញុំ នេះដែរបើហូបខើទេយកទៅមកហើយ ណា ឲ្យមិនខើទៅកន្លែងខើទេទុកទៅ នេះគេអានេះក្បែរគ្នាហើយហូបខើ យ៉ាគេឲ្យម៉ៅដែរ គេថាស្អីតាគេได้បានហើយចាបានហើយចៅចៅចៅចៅទៅចិត្តយូរយូរតាមណាកែចាទៅចិត្តយូរចា នេះខ្ញុំមកយូរហើយមកដៃទៅទៅ បានប៉ុន្មានគីឡូទៅ បានគីឡូ ចិត្តបាក់ដៃបាក់ជើង ហើយ